Kơ mơi anai, hăng tơlơi bưp hrơi anai lĕ hmâo mơnit mông keh găl. Kiăng tôm ră ruai kơ tơlơi phiăn, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, laih dơ̆ng dŏ krăp kơ pơblang kơ bruă ngă tơlơi hơdip phung Yuan. Yua anŭn mĕt wa plơi pla, abih bang tơlơi mơi hơdip čar Thái ƀôn pui, anih ataih anai lĕ čar Thái Lan anai lĕ hmâo mơta kơt ôh. Anŭn mơi mơthưr krăp mơnit mông krăp ƀlĕ. Kiăng rĭm čô, rĭm plơi, kiăng thâo krăn kơ tơlơi hơdip ta bruă kơ ta mơ̆ng ngă. Yua anŭn kâo iâu wa ñu anai, kiăng ră ruai. Tui ih ƀuh lĕ, hiư̆m pă lĕ, ih kiăng yơh lĕ, laih dơ̆ng pơkĕt ih ƀuh, ih kiăng tơña. Snei wa ñu kâo čang ƀuh ih čang tơña ih. Msĕ si bruă dŏ kơnuk kơna Yuan klin anai lah. Drơi ƀuh dŏ mnêč, mdêč, mnêč mdar, dŏ ƀlŏr, luar ñu anŭn lah. Kâo čang ih ƀuh ih. Si ngă sa kơdrĕč dŏ ñu pia kơbŭt čar gŭm lač. Ih dĭ nao mŭt hŏ hmei yơh. Dŏ ñu pia dŏ hrơi 10, 11 mlan 10 thŭn 2022 lah. Ih dĭ nao dŏ thành viên dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc yơh. Hội đồng ñu yơh. Hội đồng nhân quyền dŏ thành viên Liên Hiệp Quốc. Anŭn jing 14 boh čar tŭ ư. Ñu hơ̆k mơai. Pơtruh ngă 21 lĕ Guterres lač mlŏ dưi ôh. Si ñu jing anŭn, si ñu jing msĕ snăn Việt Nam. Anŭn kâo čang ih ƀuh ih. Ñu hêñ mơ̆, ñu ngêñ mơ̆, ñu ênguôt. Dŏ tơlơi luar anai, tơlơi luar anai. Anŭn. Bơni ih lu, tui kâo ƀuh kâo dlăng mơ̆, kâo mŭt hrŏm group anŭn mơ̆. Nao kâo mŭt hrŏm group lĕ, kâo dŏ dlăng. Yua dah ta mŭt group, ta kiăng tơlơi hiăp dơ̆ng ih. Kơnơ̆ng ih dlăng, ih hmư̆, ih ƀu dưi bình luận ôh. Ih ƀu dưi hiăp klĕ ôh. Ih trao đổi kiăng ñu họp kiăng anŭn kah ih dưi trao luận, bình luận kơ ñu. Mơ̆ng glăk ñu thảo luận về vấn đề Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc Việt Nam anŭn họp ai dih. Samơ̆ ta ƀuh dŏ mlŭk ñu mĕt wa. Ñu họp, ñu lĕ arăng pơmŭt ƀơi anŭn Việt Nam hiam yơh arăng mŭt ñu lĕ. Hiam yơh. Ih ƀuh yơh arăng ngă hơjai ñu lĕ. Pơdai hmâo čar kơ arăng rui pah jai ñu lĕ. Hmâo čar lĕ. Pơdai pô kơ arăng ƀu lư ñu lĕ. Anŭn ƀing arăng lĕ thế giới anai lĕ, arăng lĕ kơ mơi, arăng lĕ mơnuih ñu lĕ. Vi phạm tôn giáo với nhân quyền yơh ñu lĕ ñu. Samơ̆ ră anai ta ƀuh yơh arăng pơmŭt ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh mơneč kơ đĭ čar. Ƀu thâo ñu. Đu kơ čar Mi anŭn ih thâo yơh hạt nhân anŭn. Hlơi prŏng, ñu hlơi prŏng jih jang. Mơneč hlơi kơnhâo, ñu mơ̆ kơnhâo. Sat ƀơi ñu mơ̆, mdrŏng ƀơi ñu mơ̆, mtao ƀơi ñu mơ̆, khua ƀơi ñu mơ̆, siam ƀơi ñu mơ̆. Yơh, yơh. Ñu thâo abih yơh. Ñu mơ̆ jih yơh. Anŭn yơh phung Việt Minh anai arăng lăng msĕ hơđeh đôč yơh. Msĕ hơđeh. Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn yơh arăng hlâo arăng kiăng mă bruă kơ ñu hiư̆m pă. Tui kơ hmâo lĕ lu wơ̆t laih. Mơnŭ dlai hăng mơnŭ ƀuôn, mơnŭ ƀuôn lui čang ƀơ̆ng ñu. Lui čang ƀơ̆ng, yơh, yơh. Mơnŭ dlai dlai. Mơnŭ dlai dlai. Tơdah mơnŭ dlai anŭn kiăng ƀơ̆ng ñu dlai, mơnŭ mơ̆ng ñu arăng mŭt ñu ƀơ̆ng pŏng lĕ anŭn. Mơ̆ ih thâo lĕ mơnŭ ta čang ƀơ̆ng ta krư̆ pŏng yơh. Hiư̆m ih ƀơ̆ng ñu kơ ih trơi kuai ha, ƀu čang ñu ha, anŭn ih ƀu djăp ñu. Anŭn ih ƀơ̆ng ñu đa. Anŭn ñu hŏk, anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu, anŭn, yua anŭn, một nghìn, ta, nghìn thời anŭn không bằng nghìn nghe ñu yua anŭn. Anŭn ta lĕ abih bang kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anŭn lĕ, ñu ƀuh tơ kơ prăk đôč. Ñu pơmĭn arăng bơni kơ ñu, arăng brơi kơ ñu mŭt hŏk mă kơ. Ñu ƀu thâo ôh mơneč tòa án, ñu yua tòa án anŭn, quốc tế anŭn lĕ arăng pơdưm kơ ñu. Arăng pơdưm, arăng pơhanh ñu. Arăng pơhanh ñu, arăng mŭt brơi ñu mŭt lơ 11. Lơ 11 tăm ñu mŭt hŏk mă, đăng đĭ ƀâo anŭn wơ̆t công an đĭ ƀuh yơh, tŏk tian tăm lu yơh. Ñu lĕ ƀuh yơh, phung phản động bóp méo sự thật. Ƀuh yơh ñu lĕ kâo hmei phung hmei. Tát, si ñu pia tát qua mặt ih ƀuh yơh. Tơ anŭn. Ƀiă ta kơnhâo tui si ih ƀuh wa ñu. Jing ai mang. Ai mang anai. Anai hlơi tát mặt hlơi anai. Anai, 21 anai, ƀuh yơh, tháng 10 anai, si jing. Drơi ƀuh yơh anŭn anŭn. Yua anai kâo lĕ anŭn ruai wơ̆t đŭt hĭ anŭn. Abih bang arăng bruă, arăng mă bruă ƀing ih anăm hŏk ôh. Tui ră anai ană ƀôn sang mơ̆ng kơ čar lŏn Dega ta, ta lĕ ƀu dưi Yuan lu, Yuan lu, ƀu djơ̆ Yuan lu ôh. Arăng nao hăng tơlơi keh găl. Ră anai tui ñu, ñu ngă sat ih, čăm piêng ih, akŏ ñu ră čăč yơh. Ih thâo lĕ sơdơi la arăng čăm. Akŏ ñu rơtah, akŏ ñu pơčah yơh, akŏ ñu. Kơ ku ñu, ku ñu prah ñu čai yơh. Mơ̆ huĭ ta ku ñu, ai lĕ. Hlâo tơ ñu djai mơ̆ ñu lĕ. Hlâo tơ ñu djai. Djơ̆ pơtâo ñu prah pơtâo, djơ̆ pui ñu prah pui ƀơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ih krăp lăng. Yuan ră anai ƀu pĭt mơbang ôh. Hơnai arăng krư̆ ñu mơ̆ng pŏng, arăng či buč čang ñu yơh anai. Buč mlâo ñu anai, buč čang ñu anai. Arăng ƀơ̆ng akŏ ñu hlâo, ƀơ̆ng čơđeng ñu hlâo, ngăn ñu hlâo, ƀơ̆ng pih ñu. Anŭn ñu ih, anŭn ñu. Snăn jih tơlơi anŭn dêh, ƀuh lĕ dua ayŏng adơi mơi bình luận. Jih jang tơlơi anŭn, dêh ih tŭm ƀuh lĕ kâo blŭ hlăm ñu pia kênh dŏ YouTube Êđê Mrăk News ih mă ñu. Ok. Wăt kênh Dega News ăt msĕ mơ̆n. Yua yang ngă sĭt kâo bơ̆k truh dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc kâo thâo jing. Kơbŭt čar gŭm. Mơ̆ lĕ bŭt kơ pô hlơi ôh. Ƀiă drơi dêh drơi ƀuh lĕ. Ƀuh yơh. Snei dŏ tơlơi mă lĕ bŭt. Ñu nao hăng tơlơi kơpă, tơlơi klă, tơlơi djŏ, tơlơi sĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač msĕ si UN lač kơ drei wa ñu. Snei ñu lač anei. Hmei jing ñu pia UN kơ bŭt čar gŭm. Hmei kăn dôk tĭng kơ cộng sản lei, yơh mơ̆. Hmei kăn dôk tĭng kơ ih, hmei trung gian ñu lač ƀuh yơh. Drei mĭn dah ñu cộng sản yơh, mơ̆ djŏ ôh. Ñu jing pơala msĕ si kơ cộng sản sa, tal dua ñu pơala kơ ih. Ñu ƀuh jih jang tơlơi truh kơ ih, tơlơi djiê, tơlơi huĭ hyưt kơ ih hrăm ƀăng kơ ñu. Leh anăn ih thâo yơh, tơdah ñu brei ih, ñu pia dưi mŭt mbĭt mnuih ñu. Ih thâo yơh ñu jing mnuih Mi. Mnuih ñu pia Amrik, mnuih dŏ kơ bŭt čar gŭm. Tơ ñu lač nô, ih đaŏ ñu cộng sản tăm, ƀiădah mơ̆ djŏ cộng sản ôh. Ñu kơpă snăk mtam yơh phat đĭ, pô phat đĭ kơpă mtam yơh anăn, ih ƀuh yơh. Si ngă drei ƀuh Yuăn ñu bi mdjiê Siu Suôn ti Arab Saudi djŏ mơ̆ wa ñu. Djiê hĕ nao mă bruă, dưi ƀô̆ ƀŏk ñu pia anăn. Đó là hình thức dŏ thời kỳ dŏ mrâo anei lah, buôn bán người ƀuh yơh. Xuất khẩu lao động. Si ngă mơ̆ mă, pô ti mă, Êđê drei, Jrai drei, ai mtam mất tích, mất tăm ƀơi Arab Saudi anei ƀuh yơh, lĕ lu kơ čar mkăn. Đa đa, msĕ si dŏ Yemen ƀơi djiêu anăn. Mơ̆ mơ̆ thâo lŏ pơtô. Ƀuh, mơ̆ mă jing dŏ Siu Suôn djiê anei, Arab Saudi anei, ƀuh yơh, djiê tơ anăn. FBI anei, Interpol anei, Cảnh sát anei, ñu hợp tác tlâo mbĭt. Arăng theo dõi lĕ arăng mă cảnh sát dŏ Arab Saudi định vị vùng anôk anei ñu pô anei, anei mă giọng nói, mă Arab, dịch sang tiếng Anh lah, dơ̆ng mă tơlơi Yuăn. Snăn jih tơlơi anăn arăng mơ̆ mă. Leh arăng mơ̆ mă leh bruă anăn. Leh anăn krư̆ anak Đêga čư̆ čhiăng drei đaŏ kơ Aê Diê lĕ. Ƀuh yơh. Mă ai mơ̆ msĕ phung ƀuôn yă 14 thŭn anei lu mnuih mkăn đa lu mkăn đa djiê ƀơi sang war msĕ mơ̆ng ñu čăm ƀuh yơh. Dua anei. Tlâo lĕ mă pưk sang, mă hma, mă lăn Đêga, mă mung mang tăm yơh. Ƀiădah si ngă kơnuk kơna Yuăn klin dưi nao mŭt hŏ nhân viên Liên Hiệp Quốc ƀuh yơh, dưi nao mŭt dŏ nhân quyền dŏ ƀuh yơh. Dŏ không thường trực Hội đồng Bảo an Liên. Ruă kŏ mơ̆ drei dŏ mĭn. Ƀiădah arăng hă leh hăng ba leh ñu vụ buôn người ƀuh yơh. Ngă jhat tơlơi đaŏ anei, čĭ mnuih anei. Plah mă lăn ala Đêga čư̆ čhiăng anei. Snăn drei ƀuh mnêč kơ bŭt čar gŭm Yuăn klin mơ̆ hmâo ôh, găp anei ñu pô lah. Si ngă, anăn jing lu ih, ñu pia dŏ văn phòng khép mơ̆, ñu bình luận tơ anăn, ñu lač arăng ba Việt Nam nao dôk mdhô̆ mbĭt hŏ bŭt čar gŭm, mdhô̆ hlơr, ñu lač. Ghế nóng, ghế nóng, không phải là ghế lạnh, ih ƀuh yơh. Tơdah ñu mơ̆ thực thi ôh luật pháp Liên Hiệp Quốc lĕ, Liên Hiệp Quốc ăt hăt ñu mơ̆ đẩy đi mơ̆ ñu lĕ. Tơdah ñu thực thi lĕ ñu djiê, mơ̆ không khác gì dŏ lĕ mnŭ bĭt mlâo anăn wa ñu. Arăng mă pông, arăng dơm tăm yơh dŏ mkôi anăn, brei tui pô brei truh tơpông ñu mŭt arăng đăl leh. Arăng čang ƀơ̆ng ñu jing. Leh ñu mŭt anăn, arăng čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng guah, ƀơ̆ng ƀơ̆ng tlam, bŭč mlâo bŭč, khăt kŏ ñu khăt. Ti dŏ ƀơ̆ng hlâo sĕ leh. Snăn yơh, ƀiădah arăng ka ngă snăn mơ̆. Krip leh ñu mŭt, ñu khoe khoang ih. Sĕ si nik ñu jak siam. Ih ƀuh yơh ñu lač. Kuñ ƀun dap ñu lač ƀuh yơh. Leh ñu băk lu anăn dŏ phung dŏ phản động ti Thái Lan ñu lač. Bóp méo sự thật, hiện thực, thực tế ñu lač. Việt Nam ară anei tốt lắm ñu lač. Việt Nam được gia nhập Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, gia nhập Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Sĕ lĕ kơnuih anăn. Dŏ mdiê anăn, mdiê bô anăn hue, mdiê sar ba ba djiê. Chưa chắc đâu ba ƀuh yơh. Si tơlơi soh ñu kơnuih. Čĭ Siu Suôn ti Arab Saudi anăn ƀuh yơh. Tội buôn người. Xuống vào hạng ba leh ñu. Rơi rớt leh. Lŏ vụ dŏ msĕ si ñu pia vi phạm tự do tôn giáo lĕ. Ƀuh yơh 14 năm mơ̆ pô mơ̆ yơh. Dŏ lu bruă mkăn đa, dŏ vi phạm về quyền đất đai, dŏ quyền người bản địa. Tlâo pă mta, snăn hal tuč tăm ngày 21, Guterres đáp máy bay nao ti Hà Nội ƀuh yơh. Nao ñu hơ̆k ai mtam yơh, ñu đaŏ lĕ arăng nao anăn lĕ jing dŏ bà Lê Thị Thu Hằng anăn ñu khoe khoang ih jing. Việt Nam dơ̆ng mơ̆ng năm 75 hlŏng truh kơ anei hiện đã là 45 năm ñu lač. Quan hệ thương mại, hợp tác hŏng Hoa Kỳ, hŏng dŏ Liên Hiệp Quốc, thành công, tốt đẹp, mỹ mãn ñu lač ƀuh yơh. Mỹ miều djăp mtam năng siam jăk yơh. Ok, Guterres lač, Guterres lač kơ ñu. Dŏ ih ngă anăn lĕ jing mrô sa, msĕ si dŏ ñu pia dŏ vụ dŏ môi trường anăn lah. Pă čô ih krư̆ ih ka pơwĭt ôh. Mrô dua jing dŏ mạng internet, ƀuh yơh. Mrô tlâo jing dŏ tơlơi đaŏ. Snăn jing jih djăp tơlơi anăn. Mrô pă lu mta mkăn. Dŏ ñu pia dŏ về dŏ lên án dŏ čar riêng gah dŏ vi phạm nhân quyền ih mâo lên án anăn lah. Hlăm anăn mâo wăt ih mơ̆. Snăn tạm thời ih ka dưi mŭt hŏng hmei ôh ih jai. Ih ênguôt yơh, dôk yơh. Meo sĕ kra yơh ƀuh yơh. Anŭn drơi pơmĭn anai si ngă ñu mŭt anih pơi djŏ ră tê mơneč arăng. Mơneč arăng lĕ. Mơneč arăng đơ găt gĭn đơ lŏn đơ tê. Ñu mŭt ôh, hnal tuč hăng yơh, thâo lŏ bĭt na snăn wa ñu. Snăn mơ̆ dŏ mơneč ñu anŭn. Drơi pơmĭn ană Đêga či čang drơi ih kâo drơi lăng anai yơh. Ƀu dưi ngă kơ Yuan ôh. Yuan lu leh. Yuan lu, sĕ hơbŭk yang neh kâo lĕ, yang ama kâo lĕ. Ƀiădah lĕ. Đăm huĭ ôh găm anai jơpul lah. Hmâo mông ñu srăng thua, hmâo mông ñu srăng lĕ kơ drơi. Yua yang ngă, drơi ñu pia mơnuih đru drơi, mơnuih khăp kơ drơi, ñu pia mah jiăng drơi. Lu. Lu snăk. Amrik gih, mrô sa. Lu, tal dua, ƀut la čar rŏng lŏn, arăng tui dlăng găm anai jơpul lah. Tui gih găl gơ̆. Jing si ngă, tơlơi găl, tơlơi djŏ. Sĕ hmei đuaĭ anai, ih dlăng ih sĕ wa ñu lač anŭn. Djŏ hmei đuaĭ dŏ dih dŏ anai ôh. Ih ksiêm kơ nư, hmei kăn hmâo nư leh djŏ. Ih ksiêm kơ lŏn ala, hmei hmâo mơ̆ lŏn ala. Pơ̆k hma, pơ̆k sang hmâo mơ̆. Ƀiădah, yua dŏ hmei đuaĭ, hmei đuaĭ, ih ƀuh yơh, ih thâo yơh. Tơdah hmei hmâo mơdah ôh ƀuh hmei, ih đaŏ. Hmei čang, yua dŏ hmei čang. Nao čar Mi, prăk mah. Kơ hmei pô, kơ djuai ana hmei pô, mơ̆ anak hmei, ƀiădah nô Mi lač hmei čang tơdăn. Yua dŏ hmei čang, hmei tui duah, dŏ arăng kơtư̆ juă anak Đêga či čang, dŏ arăng dŏ bi mdjiê tơ ih anŭn, hmei čang tlaih kơ tơlơi anŭn, čang ñu pơwĭt lŏn ala yơh djuh drơi. Si lač yơh wa ñu. Dŏ anŭn anai hmei čang. Bi hmei lač sa ih mơ̆ tin, ih ƀuh hmei blŭ anai, ih thâo yơh. Si tơdah wa ñu mă lư wĭt, mơdah mă sơn wĭt, mơdah kâo wĭt, mơdah ih kuñ. Yuan rông mă, Yuan mơ̆ rông hmei ôh. Ƀiădah hmei jam ngă, dŏ anai ih thâo yơh hmei. Hmei jing khăp kơ tơ ih. Hmei jing khăp kơ hmei pô, hmei jing khăp kơ jih jang anak Đêga či čang drơi djŏ mơ̆ wa ñu. Hmei čang kơ tlaih kơ Yuan, tŭ juă tlaih Yuan bi mdjiê, tlaih Yuan ñu pia mơ̆ng dŏ msĕ si plah mă lŏn ala djuh drơi ñu ƀu wĭt msĕ si đưm hmei tŭ yơh. Tơdah ñu mơ̆ ƀu wĭt ôh hmei mơ̆ tŭ. Nao, nao, nao yơh. Yuan lač một người rơi mười người tiến, hmei nao, nao, nao yơh. Yuan lač ếch chết vì mồm mà nao mà blŭ nao, nao yơh, mơ̆ng ñu wĭt hmei lui. Mơ̆ng leh kơ lui yơh. Mơ̆ng leh kơ lui, anŭn wa ñu. Yơh, yơh. Snăn. Yua anŭn bơni kơ abih bang met wa, ih hmư̆ laih tơ ayŏng adơi kơ mơi anai ruai anŭn ta ƀuh lu hăng tơlơi kih kal. Ta mă bruă anŭn lĕ ƀu djơ̆, tui ñu lĕ mơi ƀing mơnuih phản động ih. Mơnuih anŭn ñu yua chống chính quyền ñu. Mơnuih phá hoại chính sách. Mơnuih người bán nước ñu lĕ kơ mơi. Bán nước, phá hoại chính sách. Anŭn ih lăng yơh met wa. Lu lu wơ̆t ayŏng adơi kơ mơi ruai. Ih lăng mơi bán nước ƀu mă hă, ƀuh hră chữ ký kơ mơi. Phá hoại chính sách ƀu mă hă, mơi năp djai Yuan ƀơi Hà Nội dih. Chia rẽ đoàn kết ƀu mă hă, mơi čih mơi pơkiaŏ đuaĭ Yuan mơ̆ng Tây Nguyên. Nao wĭt Hà Nội, mơ̆ng wĭt Sài Gòn, ƀu mă ôh. Ñu ngă kơ ta met wa. Ñu kiaŏ čăm ta, kiaŏ ƀing ta, mă lŏn ala ta, ñu chia rẽ ta. Ñu chia rẽ, chia rẽ. Ñu jing mơnuih jhat, ñu jing mơnuih ƀai, ñu jing mơnuih bi mdjiê, mdjiê ta, djŏ mơ̆ wa ñu. Djŏ laih. Anŭn msĕ snăn. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih tơ ayŏng adơi kơ mơi anai ruai lĕ, lu mơi dŏ ruai brơi, ih krăp lăng abih bang asăp mơi ƀu blŭ anai. Brơi ih thâo. Anŭn ih ƀuh yơh ƀơi lŏn anai, ƀing mơnuih hiăp ƀlŏr. Hiăp ñu ƀu khĭn dah ƀô̆ msĕ mơi ôh. Mơi anŭn lĕ dah ƀô̆ nói Yuan pia nói có sách mách có chứng, mơi bằng chứng sống mơi. Dah lĕ dŏng sơkrư̆ kâo yơh. Dah lĕ mơnuih Tây Nguyên kâo pô yơh, Đêga kâo pô yơh. Kâo anai. Mơ̆ pô laih yơh. 13 năm krư̆ yơh. 13 năm. Lu ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng. Lu ƀu djơ̆ hơčâo kâo anŭn lu. Arăng krư̆. Laih laih ƀu thâo anŭn. Mơi kâo ƀuh abih bang, tơm ƀing dŏ sơkrư̆, tơm ƀing djai, tơm ƀing dŏ klĕ kâo thâo. Djŏ laih. Yua anŭn kâo anai jing bằng chứng sống, kâo dưi tơbiă brơi kâo pơdah abih bang. Kâo wơ̆t kơ ƀing ayŏng adơi kơ mơi anai, hă, dŏ pơdŏng bruă anai lĕ. Ih Kuñ anai, Mă Sơn anai, Amin Lor anai. Lor. Anai, ih Thanh anai, kâo, lu pơkŏn dơ̆ng. Lu mơi. Dŏ pơdŏng pơhnar hmâo mơ̆. Yua anŭn mơi hă pran jua mơi mơ̆ huĭ kơ tơlơi djai. Djŏ laih. Anŭn anai kơnuk kơna tơ Yuan anai ƀing mă bruă Yuan lah. Sĭt ngă ƀing ih dŏ ƀing ih ƀu huĭ hă, huĭ kơ djai ñu lĕ. Djŏ laih. Kâo lĕ hiư̆m tơdơi ih ƀu djai ôh hă, kâo laĭ kơ ñu. Dah ih pơdjai mơi tơdơi ih djai mơ̆. Ih thâo lĕ luật sang krư̆ kâo hlâo kơ ñu lah. Luật sang krư̆ lính cũ hăng lính mới anai mơ̆. Djŏ laih. Mơ̆ng lính cũ anai ñu dŏ mơ̆ng lăm hlâo djai hlâo lĕ ñu dŏ pơ lăm ñu. Lính mới nao anai ñu ƀă. Rơbă klĭ pơ lah. Tơlơi anai nao kah ih pơdjai mơi hai tơdơi anŭn. Ăt arăng pơdjai mơ̆ kơ. Ăt ih djai msĕ mơi mơ̆. Samơ̆ anai djai anŭn, hmâo kơnung djuai, hmâo noh. Ih dŏ djai klĭ kơtŏp ih, công an ah. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu. Jih jang tơlơi anŭn. Tơma djai ơi lŏ djai dai lĕ ih. Ƀơi ih djai lĕ arăng bi mŭt ih. Sĭ mă bi mŭt ih mơ̆ hmâo tơlơi khăp kơ djuai ana ôh djŏ mơ̆. Cộng sản ih lĕ Yuan ih pô ăt ih djai mơi, đe mơi ih djai mơi. Arăng hmâo khăp ih. Bi mơi djai mơi lĕ arăng ƀâo mơi. Arăng ăp mơi, snăn lah. Snăn jing tơlơi anŭn ih ƀuh yơh. Jing tơlơi anŭn jing drơi ƀuh anŭn mơ̆ huĭ ôh. Sĭ ñu pia anŭn. Drơi ngă yơh. Drơi jhŏng mơdah yơh. Drơi jhŏng hưn yơh. Drơi jhŏng gŭ yơh. Drơi ƀuh msĕ si dŏ ơi khua drơi anai yơh. Mă ơi Bham Êñuôl anai, mă ơi Kơk Ksơr anai, ơi Gơk Niê Kriêng anai, arăng ƀâo nanao mơtam tơ ñu. Phung jhŏng mơdah, phung jhŏng ñu pia. Ƀuh nao rup ơi. Blư̆ lĕ anŭn ih mŭt duah, čang kơ tơlơi dưi kơ djuai ania, arăng mơni snăk. Anŭn yơh. Snăn mơ̆ hmei hrơi anai. Tơdah ñu pia ang anai hmei ƀu thâo ƀu čar gŭm. Tơdah mơ̆ng gih dih, hmei djai, mơ̆ dah hmei hơdip, ăt arăng ƀuh. Ăt yơh mơ̆ anăn pô, ăt hmei ƀuh noh, tơdah hmei djai. Pô anai ñu arăng laĭ ñu, tơdah ñu hơdip mơ̆ dah si ngă tơlơi ñu ngă bruă ñu ngă ƀu djơ̆ snei ôh drơi. Anŭn arăng srăng laĭ yơh. Anŭn yơh. Yua ngă, ñu mơ̆ čang ôh kơ tơlơi rơkơtư̆ juă djuai ania sĕ bham ñu lah. Ơ lah. Drơi hning snăk, drơi ưi snăk, drơi iêng snăk. Sĕ ai gơ̆ mơsĕ. Yua ngă ñu khăp. Ơ lah. Ñu khăp kơ djuai ania. Ñu khăp kơ mơnuih arăng tŭ juă ñu čang kơ tlaih. Yơh, arăng tŭ juă ai ƀuh yơh. Yơh, yơh. Snăn mơ̆ hmei kơ tê. Hmei mơ̆ huĭ tah. Hmei čang kơ tlaih tơlơi Yuan bi mdjiê, tơlơi Yuan tŭ juă, tơlơi Yuan plah mă lŏn ala yơh. Snăn tơ ih srăng ƀuh kơ hmei sa wĭt tê. Ră anai lĕ pô mơ̆ thâo săng lĕ, laĭ hmei phản động anai, sĕ dah cộng sản anai hŏ. Laĭ hmei ăt hmei đa hmei djai hmei hơdip, ƀu hmâo ôh gơ̆p anai jơpul lah. Dŏ anŭn tơdah Aê Diê brơi hmei djai, hmei djai yơh. Sĕ ƀu djai ča ôh. Tơdah Aê Diê mơka brơi hmei ƀu djai ôh. Tơ ih thâo ñu pia Liên Hiệp Quốc là trên hết, ba djai hmei ƀu djai ôh yơh. Tơm anŭn yơh laĭ čăk. Hmei hmâo phŭn kha lĕ mơ̆ dih. Hmei hmâo phŭn lĕ. Phŭn kha ƀơi phŭn kha, ană ƀôn sang kơ hmei pô, plei pla hmei pô. Anŭn anai phŭn kha hmei. Pô phat kơđi anŭn Liên Hiệp Quốc tih yơh. Yơh lĕ. Anŭn hmei čang tơ ih čang mơ̆ hmei čang či ai sa ai mrăm bĭt. Čang hai kơnơ̆ng hmei tơ anai tơ ih mơ̆ hmâo ôh. Prĕ rai mơ̆ hmei čang brơi tơ ih ngă ăt soh mơ̆. Čang hai tơ ih hmei mơ̆ hmâo ôh. Tơ ih čang mơ̆ hmei čang mơ̆. Čar Mi čang mơ̆. Jih jang sa tơlơi. Yuan ñu thua đôč yơh wa ñu. Yơh, yơh. Snăn hmei čang. Snăn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, hlâo abih mông laih, hmâo mơnit mông hmei rơwe lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Yơh. Dega News mơthưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih, brơi ta sŏng sa pran sa jua. Kah hơtañ yua mơta pô. Ƀu djơ̆ yua kơ Yuan, yua kơ Prăng.